Átiyar ibá dóronor moksód óilde ki, ze maa bóinoré de asé, añárar maa bóinoré Mog bagiye, militariye zulum goijjíl, é bodola iín loi bóle átiyar iín fiçor mazé baindí de, hándor mazé tuillí de, endilla gairot táka foribó. Tóile onorar bodola loibolla toiyar kiyólla noór? Onorá ar zonoré lagai diyaré sai kiyólla tákor? Yián de honó ARSAr gaa gaa ham noó. Yián fura zati, Ruáingga zatir ham. Yián beggúnottú gorá foribó de ekkán ham. ARSAre gaa gaa lagai di keéngorí sai táikko. Oinno oinno zedún átiyaror farti asó, tuáñrattú gairot gorón sa. Tuáñrattú gairot gorón sa dekí, tuáñra nize baade Arkanor zobinor mazé Mog Borma kaferor zulum hái baade Bangladecór kemot aiccó de, aái baade onorá átiyaror farti banaiyó. Hálla banaiyó de, kiyólla banaiyó de? E kaferor loi loçíbolla noó niki? Mog bagir loi mukabela goríbolla noó niki? Zalem ókkol loi, terrorist Mog bagir loi mukabela goríbolla noó niki? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor adijja Ruáingga zati báiyain? Beggúnoré Allah pake sói salamote raikké buli acá gorómor. Alhamdulillah, Allah Rabbul Izzote moreyó, mui gunágar bondareyó sói salamot izzotor sáte duniyar mazé e foijjonto basai raikké. Ar zetodin duniyar mazé akéri cás foijjonto basi táki, incáallah abas tuli zaiyum nizor koumor azadilla buli. Beci afsusor hotá, Ruáingga koumottún bout dhoilla bout dhoilla átiyaror farti tágonor baade uggúa farti Arkanor zobinor mazé lese fiçe lorhórai moidani jong gorédde Ruáingga koumor azadilla. Beggúne hoói fare. Ar ze báiyain de Bangladecór héçagottún aró dhoilla bout dhoilla farti ókkol átiyar dóijjo, onorá Ruáinggar fuain noó? Onorá Ruáinggar feçottú óiyo de noó niki? Louwe nodor háile bóle fuñcé dor há foré. Thaim ibár mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain de Mog bagi terrorist loi hondilla gorí mukabela gorér de dehór. Onorár loi ar zatiyoti ducmoni tákile yó ARSAr loi, híinor de asé nosaiyóre, onoráttu tarár fúañti zaiyóre, yáto tarár fúañti nozó, honó dhákottú zaiyóre zodi Mog bagiré zodi maro de óile, onoráttu honó hédun mara nofoittó, maro yá uitará asé ARSAr báiyain de. Onorá honó ek dhák sóoilta buli, e zaga yíanor de asé e foijjonto añára sóoiliyum, eçé bútore Mog bagi góilto nodiyum. Oinno mikkáttu zodi Mog bagi bicí bicí aiyóre zodi ARSA loi larái goríbolla saádde óile, iín añára sóoili félaiyum dhábba ókkol. Ar mazé hále Mog bagi ziín asé, iínoré ARSAr báiyain de tuai tuai gul hái marok goi, hótom ói zagói Mog bagi. Eddúr goittá foijjonto, eddúr goittá buli foijjonto ARSAlla ekkán dhoóñr modot óito, fura koumolla ekkán de asé azadilla bicí ekkán mousum bála dehá zaito. Onorá de asé fúnor, dekór, ARSAye keéngorí larái gorédde Arkanor zobinot. Arkanor uzu zaibolla onorá ek kodom hañi mariyóre age boçíbolla keén kucíc nogorór? Keén mujahid tuáñra? Ziín niki ARSAr báiyain asó, Islami Mas asó, ARA asó, gairot nái tuáñrattún? Gairot ek fúça uddá nái, gairot notákile átiyar dóijjo hon ói zaiyé? Ki moksóde átiyar dóijjo? Ze manúiccúaye átiyar dóre, manúic íbattú ekkán dhoóñr gairot táka foribó. Átiyar ibá dóronor moksód óilde ki, ze maa bóinoré de asé, añárar maa bóinoré Mog bagiye, militariye zulum goijjíl, é bodola iín loi bóle átiyar iín fiçor mazé baindí de, hándor mazé tuillí de, endilla gairot táka foribó. Tóile onorár bodola loibolla toiyar kiyólla noór? Onorá ar zonoré lagai diyaré sai kiyólla tákor? Yián de honó ARSAr gaa gaa ham noó. Yián fura zati, Ruáingga zatir ham. Yián beggúnottú gorá foribó de ekkán ham. ARSAre gaa gaa lagai di keéngorí sai táikko. Oinno oinno zedún átiyaror farti asó, tuáñrattú gairot gorón sa. Tuáñrattú gairot gorón sa dekí, tuáñra nize baade Arkanor zobinor mazé Mog Borma kaferor zulum hái baade Bangladecór kemot aiccó de, aái baade onorá átiyaror farti banaiyó. Hálla banaiyó de, kiyólla banaiyó de? E kaferor loi loçíbolla noó niki? Mog bagir loi mukabela goríbolla noó niki? Zalem ókkol loi, terrorist Mog bagir loi mukabela goríbolla noó niki? Bormar sorkar to neeli giyói de giyói, Bormar government military to neeli giyói. Ehón asé de ki Ruáinggar ducmon? Ruáinggar ducmon óilde ehón Mog bagi hoó de íba. Ruáinggar ducmon honó ARSA, ARSAr ducmon honó ARSA noó, ARSAr ducmon honó ARSU noó. ARSA, ARSU, ARA, Islami Mas, onorá beggún ek mar fuain, Ruáinggar fuain. Añárar bútore honó forok ói no fare, onora forok gorór kiyólla? E forok iín gollotir zoriya yar age goijjó goijjó, iín no goríyaré forok adde ettorfiya endilla de asé, kuhassa ziín niki fitorot hára bóli iín bodoli félogói. Bodoli félai baade noya torika loiyaré training di moidanot zai, sirif añárar ham óilde ki Mog bagi terrorist ore Arkanor zobinottú mari aró hótom gorón. Ze party óibo goi, fottí uggúa partyr niyot táa foribó de ki Mog bagi hoó de íba añárálla bóli foñtór keñça. Keñça sáf goitté añáráttu Arkanot zaibolla keñça sáf gorá foribó. Arkanot zaibar agottún cúndor gorí azadi loi táite mone hoódde óile foñtór keñça kuñça iín sáf gorá foribó. Añárálla ehón keñça boinné de ki Mog bagi. Añárálla ujáça boinné de iín ki Mog bagi kafer, terrorist, cóntarací Mog bagi ókkol. Iínoré sáf gorí félo zai zettú faro ettún. Yar baade añárar koumor bútore zetuwá átiyar party asó, ducmona ducmoni tákileyó, fottí faáñçottún ziín dhoóñr commander asó, general asó, onorá ek zagar modde meetingot boi settle gorí félo, añárar mosola ziyán asé, kiyólla no bonidde añára, hattú ki lagedde? Iín de automatic settle ói zaibou goi. Zattú ziyán ziyán lager híyan híyan Arkanor zobinottú issá faiba toó. Age ziín niki ujáça ókkol asé, fúrari ókkol asé, iín sáf gorí félo, furai di félo. Féza fúrari ziín Mog bagi terrorist ókkol asé, iín sáf gorí félo. Yar baade onorá cúndor gorí gul ói boi aré meeting gorí hattú hondilla hondilla zimmadari gorá foredde Arkanor zobinot gorí faribá no ni? Aijjó Arkanoré azad no goittí, dhoóñr dhoóñr zimmadari tuailé, kiyé ham gorér ar kiyé no gorér de óile, zimmadari yó tuadde óile ham no gorí baade, yián de ói no fare báiyain, yián de golloti, endilla gollotir modde ar hotó táiba? Ar ze báiyain de Arkanor zobinor modde mehénnot adde kurbani der. Ar 2025 or modde ze kurban no aiyóre foijjé gái muúntun, kurbanir thaim ibár modde de asé, hár ek musolmane de asé kurbanir entezar goré, goru ókkol, januar ókkol kurbani goríbolla de asé entezar ókkol goré. Kúci háci goré, arzu tamanna raké kurbani gorí faribólla. Aijja hé zagar modde añárattún añárar azadilla bóli añárar Ruáingga koumor nojuwan ARSAr mujahid commander báiyain ókkole nizor lou, nizor jan kurbani di féler Arkanor zobinor modde koumor azadilla. E hotágan kéyal rakíba fottí ekzone. Toi abas tuló, niza mari no táikko, Ruáingga óiyo de óite gile azadir abas tuló. Ar añáttu ekkán hók asé de ki, niza mari táibar ottó no, aññí uggúa Ruáinggar fua. Ze báiyain de Arkanor zobinor modde nizor lou der, jan der, e báiyain ínolla bóli añára ki gorí faijjúm? Añárattún jane, male, thiañye, fucáye, zubane, duaye, hár ekkán modot itarar fúañti lagi táka foribó. Hom se hom Bangladecór kemor modde asó de murubbi ókkol, buzó de siyasotdar ókkol, onorá Bangladecór zobinor modde asó de, kemor modde asó de nojuwan ókkolore zentú faro entú toiyar gorí do, Arkanor zobinor modde Mog bagi terrorist loiyaré mukabela goríyaré nizor zobinoré azadiré hásil goríbolla bóli. Zeén niki ARSAr mujahidin báiyain de, onorár báiyain de, onorár fuain de, eén thaimor modde kurbani ottó loi, taráttu ki kurbainna gussa háito mon nohór, taráttu ki bou fuain saitó mon nohór, taráttu ki de asé goru muc kurbani goittó mon nohór, taráttu ki de asé mani ki nizor góror modde nize zaiyóre bou fuaindór loi mulakat goittó mon nohór, iín beggún cúri diyaré, eé, kurbaniré cúri diyaré nizor jan foijjonto kurbani gorí féledde onorálla bóli, ARSAr mujahidin báiyain de. Ekkána gorí kéyal goró báiyain, tarálla hom se hom eddúr kucíc goró murubbi ókkol tíyaiyaré, tarár dabai ocút, tarálla kessú hána ó gaira, tarár zorulotor lage de cis ókkol onorá sailé Bangladecór hédhagóttu foóñsai faribá. Tarár bútore endilla loráir modde de asé, cóhid ói zargói de asé, gáil ódde asé, duk fadde asé. Toi onoráttun Bangladecór hédhagottún hom se hom tarálla bóli héndilla dhaktori goródde dhaktor báiyain ókkol, onorá nize bazu zaiyaré tarár hémayot goró, dhaktori goríbolla kucíc goró, tarár cikissá, tarár de asé saásita gorí faribólla. Toi de asé onorá zaibólla kucíc goró. Ze báiyain de dhaktori ham cíkko, onorár dóilla dhaktor ARSAr bútore zaiyóre tágon nan behétor. Ze báiyain de duk faibó, haça síra foribó, sílai gora foribó, dabai diya foribó, dabai hába foribó. Iín onoráttu gorón nan fóros. onorár hók. Toi onorá soó, aijja en kurbanor thaimor modde báiyain de, kurbanor ottó aigiyói de thaimor modde tók de kurbainna gussór acá goríbou, tók de kurbani goríbou de acá goríbou, tók de bou fuain dekíbar acá goríbou. Tarár bátor failla hoçé uddé taráttu thíkana sára ói giyé goi, kiyólla loráir mukabelar modde. Te hoót Allah bóli de asé, onorá zeddúr faro tarálla dua goró, ar zeddúr faro tarálla de asé, ki hoó de, tarálla lage de, héndilla zorurotor cis ókkol, hoós óiti oinno cis ókkol, Bangladecór héçe gottún, onorá de asé, murubbi ókkol tíaiyóre hárottu mol tarár hóbor yad gorí rakíba bóli kucíc gorír. Ze honikka zodi tarálla bóli dua no gorédde óile, abas no tulédde óile, modot no gorédde óile, manúic íba Ruáingga ói baade munafek bóli buzá za. Aijja zodi munafek no óito bóli, ze báiyaindór kurbani ókkol Arkanor zobinor modde becá beci zari asé, fottí bosór bosór. Tóile iín onorár fuain, onorár báiyain, onorár zati, onorár añárár beggúnor luwa de kún, kúnor taaluk, dorót foida goríyaré añáráttun yad gorí fara foribó báiyain hín onorá. Nizor gór bari, bou fuain cúri di, biyá no goré de ítara nizor biyá goríbo de, ekkán acá yíanor uddá kurbani di biyá no goríyaré Arkanor zobinot mura zool fáçi fáçi, keñçar zool fáçi fáçi, e Ruáingga koumor hók tuadde Arkanor zobinot. Gór duar sára, gas tola táki táki, cítkal, baricá, hóran, beggún tarár matár uore zargói. Toi e duk iín, e mehénnot iín halla bóli gorédde, fúra Ruáingga zatilla bóli. Ar hárottu modde Abu Amar Jununi sáfolla becá beci dua goríba. Híbar sáti aró zedún niki fúañti dóra háiye de asé, itarálla dua goríba. Arkanor zobinor modde zedúne niki híbar mehénnotor zoriya boniyaré, híbar usiladar boniyaré, Arkanor zobinor modde fottí din héndilla lou féladde, lou dedde, jan foijjonto kurbani di féledde. E báiyaindólla bóli dua goríba. Aró sár mujahidin zedún niki Arkanor zobinot ham gorér, báiyain ínolla bóli hár uggúa báiyain de dua goró, tarár hóbor yad gorí rakó, zeddúr faro taráre modot goríbolla kucíc goró. Ze báiyain de thiañ di no faror, báiyain uggúa héçe dhemeçó. Onoráttu duwá bái asé de óile, uggúa báiyain héçe dhemeçó. Zibáye thiañ di no faror. Zattú niki dibolla báiyain nái, dibolla fuain nái, one thiañ modot goró. Ar zattú niki fuainó nái, híyar baade thiañyó nái, one dua goró. Te tolla mor báiyain ókkol, azadi lagedde óile, azadi tuwódde óile, hámaká ze báiyain de asé, hár ottór modde onorálla bóli kurbani der. Onorá tarár zikirot adde fikiror modde táko. Taráre muhábbot goró, taráre ador goró, tarár dile duk fa de héndilla hotá honíkkor galottú zubanottú no hoibá. Taráttun héndilla diki edún kurbani donor baade Ruáingga koumolla azadilla bóli honíkkor hotá fúniyaré perecan lage de, duk lage de, héndilla hotá no hoiyó. Onorá taráre kúci do, onorá taráre de asé hímmot do, bol do. Thiañye faro, zubane faro, duaye faro, taráre bol do. Tará zodi, onorá zodi fura koume zodi, añára fura koume zodi tarár sát didde óile, taráre bol didde óile, imani jozba didde óile, tará muúmikká mariyóre de asé Mog bagi terroristore age bori zaibo, Ruáingga koum kamiyab óibo, añárar hók añára fai zaiyum de. Incáallah, Ruáingga koum, fura zatiye hotá gínor buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum.